Samoa o au lava o le Samoa e ui ai na umino o ian tunu ui fafo ia ma whape isi o se maoli e le ma whai na whaangaloina le tunu pele le lo tau maleanganga ina ua se fulu minuto o te nei le i tūlai lima i le tau tō male unanga lau BLU TV ai mai se fo i o proklame wha au Tautai e ma Asiata i le aso ma le aso le unanga lau Moana TV tutu atu I lau mau tamalau lawa I lau telefoni ia o le alava le awala o fiso te inga o lo e wha o ngaina. Wha talo wha, o folofa, ma wha amalo atu, ma wha whiro I atu Asiata ma le proklame. I lunga o le tanto o unanga I le nei taimi o le a fiafi, aso lua. Ioi, aso lua, o le aso lona lua foi. O le masina o Novema, lua afe lua se fulu maritasi le masina se fulu maritasi o le nei tūsanga. Joe tasi ai leo le masina o na tātou bye. O na tātou whātou whā, ma tātou I o e fuli tuantu I le lua afe lua se fulu maritasi. Ai tātou saungi e whaawowo, whaaopongi mai, maupe I le ua o le lua afe lua se fulu mari lua. Whaatalo whantu ai e sia jamar proklame I ante oi le nei vaenga o le afiafi. Awa o mātou o lea ua amata. Ia o na ngā ngai fofo I le la I tūlanga masani awa o le sama le nei a mātou. Ia e te lea ina ngoto wa ele la ua lanta I le valu, ta o le valu po le avo le valu. Io, e kemi na mātou. E le talitarunga o lo o launga tutusa I tantou le anga le lei, faa soa soa ma le anga le lei pui pui malu o le tantou ma taisili le langi. O mawhai e ona taitaina mailo to soifua. Le o tātou whao pēa I peau mangalu o le ea I ala o penga o whamatalanga Facebook ma le tātou YouTube live ma le tua o lea ua lua folai ua lele tua I le tātou au unanga I le taimi lava e tasi a e ki ngā o fufonga I te sirisira mai a o le YouTube ia o I le Facebook ona e me I le o le YouTube e te maa futa mai e waito o telefoni niso I lātou ele enia lātou Facebook ai o I lātou o lo o fia moli mawina ma mai moina tātou prokalame I le taimi tu sa awantu I le live o le mesa iai sa telefatua e maua le taimi muli uyo lea Fatalo fatu afa peolete mafuta mai lunga le YouTube welcome fatalo fatu Asiata mo le Tautai ia proklame masani le BLU TV nganta ile o lunga le tātou apio fo linga a wall of so tainga ia nunu atu fatini o tausala ho to sama fainga le vea manatu
ia o lena tamua ia mātou tausala ia pea ma Gloria le tātou Blue Table talanoa whaafelo ia ilo tau ia mlo mamalu so o mai ai le zonga ia Lorenzo malana talanoa health ia manatu o le a o se e andua i lava ia i le whaatalofa na i o uso matua whawhine santa i mua i lau onanga lau Blue TV ele nei vanga o le afiafi whaatalofantu e anti o tau uma ia whioi o le tala lelei o tau o lo mafuta i lungo le tātou proklame kia ora talofa ma whaatalofa te ati o tau manatua o le aso lua le nei o le aso fo ile nei whailonga ina ma le whaaporoklameina o le tātou whiso o ta inga ma le afionga i le Minisiter o pisinisi ma la manuia i so tātou watunu i Samoa le whetalainga i a le ati nuu paumuina Wayne so yalo o te fia whailo antu o lea ua pale ua tuta fo ilunga o le porokarame ia le sa fo lau o le tātou malo whaalo alongia amaya ia e fo le tātou malo e muli mai o le fionga ia o le sunga fo i le taitai malanga sui taitai malanga le tātou manu Samoa po le fionga le sa o li Tuala le malu Ben Silva ia wale fa mo tele fo i o malisi lea o le anta pena antu le aso tona nei mo o ia le ke fa fiu le fa so kui o ia lea ona o te manu i le taimi ai o tele e seu e fa felo ai le tanto malo e isi fa manu yanga o le aso soifua ma le aso fa nau e na ona o fia tu inantu la veilunga ia ona tanto tala me fa solo lo le pe o le tala le seunga o fa manu yanga ma o le aso soifua o le faletua po anti nana anai ia moli antu i le tautai ia e male au nanga le Blue TV mo oe le tinampo o le faletua ia po oe foi le mama grandma ia great grandma ia ina you grandchildren ila to umalava ia ia no lofa mampele ia anti oe le tina pa manuia lo wan so ifo ile so ia ona o le lockdown ia ai uma fa antu le wodi e la fo ku pesikele ia e te fia i wanai sa o loto o to ina sa mo le tolo fanga sa ta mari tau ia ia ngante leo le Blue TV ia le fionga i le ngā fatasi ia mar fretua ia me se fo ilanto ma la fo o le onanga mole tuai lo faanga mo o manu tele lo waso soifua ile so ia a fa ta ile ma se tala le tatou porkalame manatu na ona tatou me ia tu lava ia se fa ilo le tatou fa lawi lo ale Pacific 40 ia mar tatou mota sa mo fo mar pam kesi sa mo fo mai ka ko wo sa o tau te ia fail fa tal noanga ma le fionga le Minister o pale mai lungo le tanto proclame mar fa lo lava. Telephone voucher is one of the most convenient ways that I'm finding now to do my shopping here at Farmer Joe, and my sister just sent through the voucher on my cell phone, and I just come straight to Farmer Joe to do my shopping. Ole si tulanga tutusili ole tau. Ole la fo me ole pe patala olo. Ona fa ngale fa tau o loa e o nga mo ainga. I think it's really convenient for families overseas if they don't know how to help their families here. Then this is the perfect way. Mai ai sa so fo tau e lisia sa. Ni fia foi sa we mo mawina ni foi au nga fo e ala mai le talo for voucher. Ila wana fa tau ma me te mga oi. Ile voucher. Dai mo le talo fa voucher o mo le aposusio se o fine. So se paro loa fa ngo fie. A me se le tfelu ai malo telefoni. Tai mi uma. Ai lo la fo merkes ona ino le tama ore ainga. Fa te tu lava le talo for voucher mo le foi au nga fo fa tai. Ma lo la le tampai. Fa tai talo fa voucher. Seki talo fa voucher. Io e sao le lei e seki ale talo fa voucher le Pacific 40 ma le lanto o nanga le talo fa voucher ia au wa se fa tau mo ai ngolo o Samoa e me se malo le fa fonga o te fia lava fa ilo antu o le o tu taitanga le sa for lau le fionga le Minister pisinisi ma la manuia ia maleipa le afionga ia po le fetalainga ia le atinu le fionga foi ile tupofia faumuina Wayne so yano ilungo le tautai ia ile nei vanga o le afiafi atalo faratu o folo fantu ile fionga ile Minister ile nei vanga o le afiafi Ya e fa talo fa po ile fionga Asiata. Mas malu kita Leatinuu na mau mali fa sala mali mai mala so e me si poi ta po ino poi
whakawhaitau langa tia, o lo tāpua I mai, ia le tāu Samoa, ia le ngata ia tātou lo nei Samoa. Ia mese fo le tāpua I ngā tina mātua, tama mātua, ia, o lo o whai o na maua nei whasa launga, whātalo whātua I nei vāenga le aso. Lo le soifua manuia o te lore tūlanga o le tātou interneti ma viso ta inga e tau whale tonu te isi mai lava le tūlanga o le viso ta inga ia au te loa o kākou ia o maisani te loa whaiwhaia nais e alo anuane le tūlanga fo I le tātou viso ta inga ui o lea ma loa fua ai lau ua maua le anga le lei o le tātou mantaisili le langi lea fo ua vaa iantu sulo le tino ia ole na langi maina lo soifua lau le lei lau fionga le Minisiter ia mai tau atu fo I tuantu o le vaenga o lo whaatala noa mai ai ese le langi le lei o le tau I Samoa ngā mawali ngia upalolo penga e ka palolo I le ngeiva ia so malava ia so te atu Samoa lau fionga Ia, sa wha moe lava ia uo na whaimalanga I Tautai. Ia, o la uo mua ia o Yonga Minisiter ia olo, ia lea sa alu lea singa I Tautai. Ia lea rana maua mai ia nai pasi palolo, ia mese po ia le fionga ia langa aia, ia o la o Minisiter lango, sa alu po I Tautai. Ia le fuina maua mai sina nai palolo. Ia ere tutusa peana o no malanga, a wale whaina o malanga, ia ono o tuatua po I pontanga whan malosa ia. Ia wala I le maule ava noa, ia e whaftai, ia e mese fo nai palolon whaatau ma keti. Ia mea ana, wai, te loa po o le matai aile o tātou lea ua whao ngai whaatau. Ia wa se tupe maua nai a inga o loo, whaion la tau whangota ina le I le aso. Ia wale tutusar tau, talo e si ia inunga tau sanga, ia msi si e tu inunga man nei se puruta la pe se lauta la fo e wa matautia wo orta o tatu palolo I le lua afer paelo ia sale masania ia ele tio foi ona le tamafainga nai ainga ia pauler te me mawai nai se le ia pe o se matalanga atu le tulanga I tatu palolo lo fiong ia malo o le mesili matau o le nana paitau ane ai lau tapu inga ia na iau whau iau o mamae nana ia walanga o lena mau o mātou I palauli masatu paitea lena mantu a te tele ai le ia a maua mai fo I reporti mai Samoa o se tau o sanga ese fo le nei ia tātou I Samoa ua matua maua ai fo I le te tele o le ia le ngata o savai o nisi fo I o nui poru ui o lea ia vi lenga le leo le tua ia o mākou le ngi ai le roa mākou kakalo mo ko kukuri po afe e alofa mai ai ia ngisi mai Samoa mai ni mantou palolo ai ole anta ama tatu la fionga mana tu fo ono le taimi o te fa nga I le tulanga o sau fina ngalo fa alia o la ta ama tatu tulanga o lo vevesi ai nei le tulanga fo le mai tau mai I le I cases o lau fionga ai mai lau fitalinga fa pe fo ia le fionga tama tai pan mia mar sunga lau le mali to ia mana to le aula ia lau tala no ai ole su I tonu le manto le niu ma o fa facilitonu atu lava I lau fitalinga le tinu lau fionga Minisiter o e ma fu anga ngi cases o le wa o ma tau vanga e leise singa luina o e fo le na suina o e fa I le fola le te ta alo ai fo le tangata na do tau va au le mai tau atu pe o lea e tau rui mai o e tangata na fo ile na palota fa malulu tu a wo su e antu le maanga le o le e le mafuanga o molianga I lau petalinga le e lo manei le te tula I ro mo fa masinonga la so na fuanga o le fo se tulanga wo mai te mili nei fa mon moli ia ilalo lava tula fono fainga palota a fa pelo o le au sia le na lua tau wā, ia le afa o au paro. O lono winga, ia o le mawhai ona ave o e tulafono. I le tūlanga le mwhai ona lue mōria o e pesu o e tulafono. Ini tūlanga whaatōsina. Whaatōsina. Ia pe o e tango koi ave ni tupe po nse le ni tangata palota.
o le lalo la tu la kono a fa pela ele mau e au sia ele sa lua tau va penga pa lo tatu langa le ia ele ila se molianga en pai ona fai a o foulan le tau sanga tu sa le mela le wo iai o foula le tu langa le la wo iai o le la o le mafai ona ave o tangata le na lua tau va ai mafai na ave o tangata le sa pa lo ta ia oi pos tangata pa lo ta a o i lalo la tula kono o lalo la le tula kono le criminal act o soringa tula kono o soli tula kono paula na le ava noa mafai ei ona mo dia ia se sui tau va ia pe afa pe o le mfai ona au sia le na ko ina na lua tau va ale o le fainga la mele o iai ona la e ko dinga mai o le ua whaonga le vaenga whao pai le chao pipi. Ia le private investigator, o PI, o i la tō ia o leo ngā po leo sue, na tūlanga whapena. O whaonga la le vaenga na, ia tangata ia sa leo. Ia mai e sue, ia lo tu malo, ma sue ia oe. Pe iei ni au ngai o inga sa whaina e nofo ma ave tu pe iei tangata ia pālota. Ona o le whainga le mea e te tau ona mōria o e tangata pālota. A le mea le o iei, o le mōria o e tangata pālota. A o mōria o e vaenga whao whai. Le o ngā le private investigator po tangata le suea. Na saula i o tangata suea ia le ua ia taipeila le tūlanga le o iei wa o le sunga le leo le suea le mātou mata upu umampia mea mala auri. Ia e nofo maa lala i taunga manono. Ia a o e nofo i pale ata lua. O lona winga o whao ngala na vaenga le tangata le alo sue ni sori ngā tula fono no whai e lalo whai ngā pālota. E whao ngai i la tau e o e sue mai e au mai e mōri aia. O lona winga. Tu e sisi tu. O tangata ia o mōri a. O tangata mātou tu malo. O tangata poila ia, o tangata pālota. Ai, ole mele e foi o mai tauina nei. E o mai wha malosi la tangata ia ina i o e whainitangi. E winga la whaasanga la ia tea. Ia o tusala pe mo musu i la tau ia o whai nei ma mori mau. Ia langa leo whaonga la tau ia mori mau ia. Ia e o mai whaasanga ia tea, o mela pito siri na lelele. E lei min tangata ia na pālota ia tea. Ta ia pālota la tau isu ia le. O le HRPP. Le ala u whaonga ila le awala le e mōri aila ia hau tula fono. O nau whaapea ina ua whaile roadshow o le fast i wainganga. I le mātou i tū mālo. Le ala na mai ei ava usu. Ia ai avatu la le vaenga whaupwhai. Ia le pāsese o nu mea māsani ia whanga leo. Pāsese o nu ma mea whapena. O tangata la le sa tu whanga le tupu ar pāsese o nu. Le la o toi aru toi whai mamori mau. I o ina ua saule leo sue lea. E sue i le mātou i tu mālo. Ma batu ai la tau ia ua mampai ona la tau maua. E whaini whaamatalanga whapena e mori ai la ia ulunga tu la kono. Ia lona winga. Ia, e le i whapea o la tau ia le paro te mātou i tu mālo. Na mana o e whaile e mori anga lea. E amata mai pētesa. Ngā roila i e pētesa ngā i kaunga mangongo. Me olo o la lai leo sue. Leo sue loa ngā eri sui tau vā. Lena mātou tau vā whai ngā pālo. O ia la nā le sa sue atua tangata. Wālanga e le o iloa leo sue ia. O ai tangata ia. Pau tangata lau te sila fia. Nā o tangata ia mātou tau vā pālota. Ia. Olona winga. Ia. Sila fia po e lua ia o ngia na mātou o. O ngia la nā to o lua. Ia. O la taula nā lena o atu ave tangata ia. E o la whaire tangi. Whaasanga ia tea. O le la ua iei nei la ia le. So enga temi nei. O le ua iei isi ua wha maamuru. O le fwoi ua unga o na wha maonia le whamasinonga. O mea ia le road show le na abato i pāse se le nuu. E winga i ava usu. Ia ele i wha maonia isi
amasinonga yo fai ia langa esen mele mo so nga tula fono o criminal olona winga ita tawala ona pipi pe ia le private investigator le portanta nem so ele sa mai tanga mano e tawala na pipi pe ia ila to ia o mana ma ta po pau ia wane le yo ese ia mela nga le wo ia le va yo o mana ma tu malo ia manu ia tu malo ia le me uma ia le fo isa sa malo mau mai le si ta fono le la fango vai sumala a poringa mai ole foi la a fi ai tu la fono ona wa fa pe wa ya fu ila to ale nganga yo ole tu malo mal no ya ole wa ye la tu sui fai pule ole wa lu luma ya ele yo tangata ye moria ale o mai ar va ngala yo tawa ngau tangata ye ne yo atu e fai le moria ngale ya ai se i tatu sa i ya olo fa ngai ma tu le QC mai nai sila ina ye faia ma tu kese sia ma tu langa fa pena ye pe ole tu langa na lo fionga ma tu nu ya olo file mu ya ai fangan ma fa la bla ya ole olo mana ola fa ye le si va nga ina ye fa o pe ye fa pena fuila ma fionga ya la uli ma le ma te pan mia te mai te pan mia le sang pa lo kang fa ola nga si singa nga lui sa foto ia ai sa wota nga ta mai sa foto alu ka nga mangongo le wa wole to le su e sa wa ro su sa foto ina venga mo di ai le palmia e fa pena foi malau ola audi ole road show sama taun falla te ina fai ia wo mai foi yo au mai lava le private investigator le e alu o falla tai su e mai ni mo li mau mai na e ta mai pe ni me na fai na ina ai le fai mo le tu mo le tu langa lo fio nga kusa le me fo le o ye nei le ho ti lo ye masalo ta si le tu langa la tu la i mai si fai nga palo ole ngai tanga ta palo ta e mo yo mo dia sui pa tu no fa ya ai o te taton ya se i tato o tu la fono pola se tali mai tu la fono ma lo fa tai lo ftalinga Leatinuu e ma wa ele tulanga le ele fa tai fa o fa fisilia tu ile tulanga le ngai fa ole foi matua fa te ia le fa lo ma fa fonga ma maru lo telo Leatinuu lo winga ole tulanga ole a o ia o le a pole ale lan mo musu o ilanto wia wa o tato wa fa pena e uma e a ngai fe kongia inga ole va fe lo ia fa ia me uma Lono winga la, mantua lea i se va fero loa i ole ai e ofa e se kanga kalenga tau alu fo e molia lau fitalenga muamua. O lea fo le loto fa manga lo ole a o i fo ia te ia mfa pe ia wa aku ia o kase se fo ngakai. Ua mantua lea ia la se filifilinga lea ono ole ua pipi ia ili mo ole private investigator lea. Ia o ilo fo ilang kaman nei ole fa akau maka ula sa wa ilunga mantulanga fa pena ma vanga. Lua ole tulanga ma ale an le ole mata upu lea. Ta fio lae la ini whainga pā lota o le a ngafua nei manisi o le a sau le am ile lumanai. Longo winga e umai hale lima kausanga o paia inga o whea ngai al wha masinonga ma mau. Ia wale la whainga o whea aka i ka kede koe oso ka ke kau le haru whare kofi e whapa uai oe. O ale upusawa ta te tau le haru wha ao ta itai lau whitalenga. Ka ke kau le haru wha se kofi. A wale mea o loka ngofongofo, whakarikari kingi. Ai o ka alu e whaisese whamatalanga whapea o ngapunga mai le private investigator. O le tau wata ata le tūra i mailau fionga le Minisiter. Ia, pe o le tūlanga tonu ana le iai. Lono winga pe tūla i mai le tūlanga leo whaatino te mine iai mātou ia tō. O lono winga. E umai kwa le tau sanga ato le i mautua se tumalo. Anga le ua e sel whainga le ua whai ai. Ia mantua. Ya, o tele mal mlama private investigator, o tele ma sanya i fo, o tele lo fo professor wai. After au lo mo muli na wa paali mai lo na sua. Ya ma fai mai sa leo mo mua. Ya, le la ufa nga i lo la ba nga le ina ia ma fai ona sa su. Ale unga tonu ana le fa matalang. Lo no winga e tawon to ti tiro fai nga malo, ile akte le palo ta polar fai.
wa afa pe ole mafai e tu lalo tu la fono ole maua ia mantua foi oe ele maua vai ngale afa palot tia mele ia rus palota ele maua suya nganga maua lua ia le afa palota la u ale ai wa ave ma tu la fono lo no e mafai ana fa tino uma nei mea ya masalo lunga le loto tinga po lunga o se awala pala o tulanga pena ya le tu watu le tu la emaila ya tu o tasia le pam sino fa pena na tu la imo mo mai o ye lua ole na fai ele la to mai pale la tai masama tau e tūlanga le na wa woni si palota ave ia pionga ya misa telefoni i le whaamasinonga case tonu ale private prosecution. Al melan tupu e la le pao le Attorney General po lo yesi. E mwhai ona whaalea o ngā ina le morianga lea. Na o ia lava e le malosi. E mwhai ona na besea. Ia e taule a mai a fo ise mafuanga. E mawhai foi la le Attorney General le ye te mine. Ia ona ave ese morianga ia mātou. Ia a olo o tatia pea. Ia mawha wau pea ia le tūlanga le olo ia i le te mine. Ia sa moria foi la ia vaenga le fionga ia tuala. Tuala le poni whakio. Na moria foi ia le case foi lea. Ina uoni si o tangata palota ile au wa. Le ave tuala ile le whaamasinonga e winga la e tūlanga foi whapea. Ia na whai ar whaamasinonga e na manu malo tuala. Ona iei vaenga ele i. Ia tai pela vaenga tonu ale o e whai mai ai. O le sau le sui lea e anu e ave oi. Ai o mai istangata wha oso istangata. E oi ave o le whaamasinonga. Ia le ala ele i whaamaonia ila i le whaamasinonga. Ia le si foi mea. Ato withdraw ila tau ia sa o whailetang. Le moni mau. Ale show up ala so whaamasinonga ele se mea whaamasinonga e whai ai. Pe whapea fo ia le ai o le koi fia whai whaamasinonga. Ia mwhai au na tūlanga na. Ia por PI fo i po le sunga leo le sa whai le whaamasinonga. A whapea fo i koe witoanga ia. O ia mwhainto e vei tua. Ia ai whaingata. Tanga lai isi lima lai mau. Ia mantua fo. O tangata ia. Ia a tongilo ia e oma matai 2 afe. E tu tongi elo ia o. Ia o nei tangata ia o mato i tu malo ia no. Ia o tangata vai e a fo e lima vai. Lau tele e fo tingan tu tongin lo ia. Ono no. E tangata lai tongi elo ia. Ina ia whaatino ene mea ina ia whai nei mato. Malo whaavitai ia au te loa lau talenga Leatinuu upo lau whionga Minisiter ele opongi sa ia fofonga o Leatua i nei vaenga au e tala pipima e tala fo i whaamama i nei tūlanga. Ia e momo ale lo tau ma le whaalongolongo ta ilo i le fsila whaafonga le mamalu o Leatinuu. E peila ka kau le fia ko i maka ika i whaingo ia ko i ngā cases whapea. Lai whantua i fo, e le whapea ona o whapito manu i antasi ma se nganga fo i le leo popo tūlanga wa. Ai a fua whale mai whawhau, it's common sense. A ua malolo amale au sia balota. Ia o le vesili la. E whamaka e mawase se lau o tangata nei ua watu whapea against. A wa a fua i le whai numera sa e manu maloa ia iai. E sili atu le numera le na. Ia, ele o iei fo ila ia tui whaatamala i le whaatautai ngā le tōwha, le whaamasinonga matūranga whapene. Ia le ngea la kanga ka koa kasi ko alu ai la ama i mawai vanea, ia le sao whaapito malona no foa na tasi ia i le whaatauwha la i ngā le tū malo, ai mese fo ila u whitalenga. Ia, na oni mana tua whatiwhatiala, ui o lea. Ia, tau ia ina ia au o manu le alo antu i le whaamoemoe. Ia, au teilo fo i o tō o tangata ua iai, ia le nganga o le tua, mese fo i whaapale malava papale. Ia au whenga yesio tātou watunu o manei fo i tamai leka ua ngisi o kamai paku laiti. Ia aele i folau manino le sao sio tātou watunu. Pea mai a fo i whainga balo talaiti e fitu. A o le ata mei mai ono le vaenga fo o le tātai mi ia au te lo fo na i te pisi. Te lo la u whawesilia tui o le aso fina ngalo o le fo wako e sa ulunga le pisa Ioe, o te lo foi lai ele vai liu ai e fito i tonu i le fionga ni tamai tai pāle mia wai pi o le lu i le nā le au mai.
Ia, ai se isa ngo. Ele sikala e me vaenga le. O ye se la isenga af ka vale le fa so sai ngo le war tele por me. Ele ye se la isenga la ufionga wa ele nei vanga fia. Ya, masalo ita si po ile tu la ile tu la le wo ye sa mon ne be te le o fe inga palo. Le wa mata na o su wala so mai fa ye tu la ngai le ana e fa na malo ye te mini. O le ile stalala to ile I fa yella to annual returns fa ngale o tala tupe. Pei o ia inga ia tauna fai ele MCO. O le lawa au mai taun fai to ele stal. Ia e koe sia kia kufo. Ia ele I ore tinga ia accounts longa winga. E pei ana na tusi laro fast pepa mato e mai I tala tupe. E a mai to taun fai ele stal ai le pisa. Ia ele o tali ia lava ele mtanga wenga. Onga ele o mawhai o na usta ia inga tau na usta ia. I tūlanga I le association. Ia, o to inga me poila na alea tau mawhai ma ia le po umana me pama manga ale PSC. Ia ele o fia malamla mai foi. Ele o fia mana o lava. O te tono lo mana o lava ina ia luatu par mie tano ia la tau. Ia, o lono winga. O lo tau mawhai mai lava. Ise awala e mawhai ei ona avasi ta mai ta ipare mia. E latu e paise wha amatalanga e pisa. Ia ai o le ua uma na mai le tala pisasi. Ia ua uma foi ona wha maonia. Ele I le stala. Ia lea lava e tau mawhai mai lava. O lona winga. Ele mawhai a ona uma I tūlanga lea. Lau te le o talia ina foi le malo le manu malo le whainga malo le o ia te minei. Lau te le Italia ina foi wha ai unga ia sa whai. Ia te peo lau tala na whai ile te whono le PSC na ua a whio mai an nei mata noe winga I le sia o pule sili o le vaenga ile MPE le leo te vai. Ia na iela I ola ngā whautuana na mai. Olo ua uma ia le taimin whasala o ila manoa. Aile ina to Asiata ngata na apply. Ina to apply ia tamai tai leo lo CEO po pule mtanga nuena. Ia pola so finangalo tulanga leo faku ia ele se me la afai nai pua. Toi fa popo ia le term ole tamai tai pule. Ia e to aiva ia mtanga nuena I lalo sekta leo te e po lalo ai mista. Pai ia la u fa matalang. O mana matunga Bluwave ma CEO ia lo ia te mine. Ese male professional male le leo I la tau patinonga la panganuenga. And I have no issue or issues with anybody. Ele lei uma I la tau. Na whaia ia la ia la utala. Kala mea la utoe mana o e toe sui nisi tangata o le aile lei la tau. E whaale tonua tangata ia ona o ia. A ele whaale ele ise titira tunu minsta la ele lei patinonga ngale. Ele ise mea la afia hai. Ia, a whapela iwa I la tōro I lalo la umtanga lea. So, o la ua, o sefe la tō ngā luenga. Ia, I lunga mātou wā te alolo ai mara whaasoa. E leia masesi o whaale tonu le lei uma I whaatinonga ngā luenga. Ia, pe o le mea nā ia lai ona opai atu. Ia, o le mea sa tū lai mai, ia nā tō tila fia. O I la tō ia wā fia, ia, conflict of interest, o la tō ia nā fia, ona tūlanga le whaatino ino langa luenga, o la tō lesi le nā fia, ona ua, o umalang kong kalak, alanga kong po iai o, aile I, pa ia ingon, ia lela nā besai, ala fo infai o tō apply longa vanoa, e wā fo infai ana apply sosis, ia alea tau fai merpi sa ai si sia wala, tau fai ai lue ar fai ngā malo leo lo ia timine, ia e mana o mauti tō tuli atu mato atu e whape atu a meua. Sa ola tau ai se pai unga ren mato pai. Ia ai wharau lawe. Ia ole ai na alu ai lunga le ala tu la kono. Ia pe o tu langa na e tali atu e lau whaaksiri. Ai le ile stala o lo whaatali po. Ele mwhai fo na le stala ina.
Te longa wa toa uma ia ai inga ia o le stala ia association ma company po le MCO. Ma lo fa mtai lau fitalenga Leatinuu blau fionga le Minisiter ona o le tātaimi. Ia tau walunga mai sau noanga i tūlanga o lewa mai tau antu o lela sau tato whemalanga inga o ia November masina le nei ia mai se fo tūlanga i tau o kako o mavaenga o le a wha antoa mai whainga malanga ia mai se fo tūlanga lewa sau le one way foi le quarantine inga ia mātou ini usila o tau malanga mai ia whetau i le lei fo le na whato whala inga walanga i le se wha ma ia o tau. Ia masina highlight o le tātou vaalele, ia mawhamai a mai ele tā whatanonga lau fionga whamolmole. Ia, haftai, ana le leile whainga o ia inga o le vaalele le amatanga. A pene ua amata pe malanga inga o le vaalele. Al whala blato, ia, pe ono whaia, e whaia tūlanga le tupi. A tūlanga po e certification ma registration. E taun wha ato toa umanga luenga ia. O lea la sa whai ere mātou pono ele komiti pe olo ia mali potia mai ia mātou e lātou olo o whaia ia tūlanga ia le stala ino wa ama tūlanga wa pena. E to e dua masina e whai ele lātou ngā luenga. Ona to am whailola ia ona isu mai le airworthiness le o valele. To ele o mātou la o matanga luenga ia malo ia lo a fia i mea ia. Ala fo ia o ala tau ia nunga tūla hono. Ia, au mai lola ia i mātou ia lo ia timi nei. Ia, o whainga malo ia lena ia i o tuana ia. Ia atonu e whainga o fia wa ta sia tangata sa whaia tonu. Ia e nau stai umala ia e whatina. Ia e saula i whainga malo ne. Ele ai. E matua e ilo, sue, research. Ma whai uma mea e tau na whai. Pe ma whai o na whaatino matala whea ngai. Aile alu ise tupe. Tau te leo tara noe ni tupe tai se lau tala, pe tai afe tala. Tau te tara noe tai miliona. Ai le ein tato miliona o iei lau fiong. Ai le whaapea po e tai se 10 miliona. E tai se lau miliona. Olona. E le whaingo fie. E le whaingo fie na mato o watua retali. Ona o ila tau sa whautua ina na malo o tua nai. O la tau fo ia lo to e whautua ina mai mato. Na avel la to fautuanga whainga malo o tua nai ia. E le tala whea ngai le taimi nei a mai ese wa alele. Ona o tu langa wha mai. Malesi meo tapuninga o poras. Lea fo ila o to e a mai fo ila tau fautuanga ia mato. O fautuanga lawa nai tas. Ai pitai. O le ua umana saibu. E mana ia le lisi le tano e tolus furu afe le masina. Amerika. Tolus furu afe ile masina le lisi le ono masina mua. Passport 5 afe Amerika le ono masina lona lua. Ia e mana ia le mai ue pe an whapea. O le mea ana whaawawa ia e taua le ono tau sanga. Ai le ai na si irola e dunga. Ile lua se lau passport 5 afe le masina. Ia ile si fa tau sanga ile si 5 tau sanga le tutoe. A fu atu la ia ila tau na fautua ina le malo le nte nei mtoi fautua ina mato. E le tara whenga. O le ala le mea e mawhai ona mātou whatino ina. La a veale la tau careless. I le whainga o le tio lea. Ma mea o le a ma na o i careless atu ai mātou. E le ini tātou tupe whapena lau fionga. E le ima se tātou tupe whapena o iai. Ana whapea o lai e polo fitir valele mai ana operations mo mai ana isi tau sangolu. Ala ye se la tau 5 miliona o to ina. Ona me tu o ia le mai pe. Tu sape le ni pasa se la wai ai tu oi pe. Yo le si mea. Na te sila fia. O company valele. E base la ko operations mana ko mayo profits. E base lungo schedule flights for flights here pa leva yaso mo leva yaso. Ele ni ya ko in company valele e pacing la ko operation mang la ko flight sinungo chara flights pe to ni pau wa fo ele o mai tanga tai tongi pau ta to valele te me uma tami uma la tu sa pe te no fo mo valele ale sau se sia oi e pacing lungo tanga ta fe wa ia masketo flights le ala ya la na unga ta se manat ye o fo ila ye la to lo pau tu ina ye mato
Olo whaatai tali fo ia se whautuanga mai le private lawyer o i le lawyer i sanga opinion. Pe ise pe mawhai ona toe whaatatan noa ia le lisi. Au alava le lua tau sanga ona toe review la ia ma toe whaapoi ba lele pe a peo whaale tonu. Ia olo whaatali la ia whautuanga lea. Ina ia mwhai po ina whai ise whai Ia, o lea po isa iai lea nganga. Ia, pe mawhai ona taro sanga company le na mai vale. Se mato fa nga ina le 2,000 pe 2,000. Ona to e batu la ia pe a fale ton. Ia ele ai se me fa nga le se exit clause. Tau teo ese mai ai i le konkala. Pe a ona fale ton. Longo inga o tatou mawai ai paula le mele ton fai mato e fai. Fai se ai kia mawhai ai ona patino fa nga ina vale. Ise a wala ma fai ona profit mo ise tupe mo ya ai le ma fai na mo tupe mo pe ale tala mai New Zealand Australia ai mai se foi yo le ai alu ai lunga ia ko keise tinga New Zealand ai le alu lunga kai duas puro nga wa alu lunga kai se lau ya wa tile ya la ona pai pui pui o sa mo ia le matou tatou tunu nei ia one yo mai er fa ma ia fa pena foi na pui pui sila ia le fai ona tala mai ia le ava noa no fai ona mato o at pa ftai o le o tala mai tu langa ile quarantine o la free quarantine ngal mato atu fa so i pa ko mo awa fo yo le wa ele o fa ma ni ele ise fa ma i nei sa mo ia mai ma o kan fa pe na sa mo ele ma fai na ala winga tato malo ia tu langa le ona po pole ia afia tato fa ma ya afia sa mo fa ma e pe ia le par po mo ko mi kala o fion ai mes ya este mai tato atu no ua ale lua se la ua fitanga ai inga uma tanga ta oi fa sa oi te aru lo ai ia o to ngatu langa la na yo wa fa el melentu to tasinga sola mai tu al quarantine ai quarantine to mai tanga te to fitu se fu ono le ono pui puinga o pui puinga ia awane ia fia i se tato atu no ia to inga tulanga na olo okay la bar kako e avere e kako le va tu ole freight a fala bla va le pa nga tato inga o kama kako la ki vanga finga la o kongole o kako holder va le o peli e peli le va le konga ele fin container rice ele pela le New Zealand e sau mai o e log container mai ia tulanga fa pena ia afa pela e alu fa kako vale ya masalo pe nga se 6 tan en fainga tu ilalo le or kako vale ya ai masalo pe o mar fast food tane se kaunga alu piko dunga ya tu langa la na ye ele faina la unni freiti dum ai nga olalo alo ye foi pui tu la fono New Zealand ele saunga le mu ele faino ifo ia tangata fainga lo nga New Zealand hand unload ia kako mai lunga ona pui foi la bela nga so se freight la vai over tu male luas furkil e tawana alu lalo se heavy equipment e fa nga ina an low tai ya a low ta ngela ka ko kan kalo ka 5 kilo e lunga piko i ya olo no win oila ngi sida ili foi an low wa lo lalo tu la fono sa nga le mu o ila tu lo fa nga nga mala vale ele mas e fiu fa ku ye yo an low male ka kal ya ise lo nga paise ya inga fa join sa mo ye o masani ya fa la yo lo ye fo ye inga tu la fono pui ila to mai sa nga le mu ye pe yo le tu la nga le la o fio nga ta va le au yo mo to yo fia fa va le aise o au sa o fa nga lo nga sa mo sa o fa nga lo nga ponis porencia e to tonu ala lo fat e ya le va nga e ya va le Vale. ai mai ma ue pe ana fa pe fengo fia no fa al fa le bla e fa yo lo lofa i le company va le ai silia tu lo lofa ya sa mo ma miliona nei o le a fai nai a fia fai va le ye matautia e matua matautia ya ai ya
ai so atala ne se foi luma foi tua ai le fa pe mai kusa pe ngau ia mena to fa tala io ele le ya pe fa pe ngela ko kupe manga o io mai avalo vele io tu per malo o lo ia foi la ma le government guarantee le guarantee ngai ai ta la fu ne va le ne wa afa le tom e lo mo nga mai malo fa ia le o ia ma to guarantee le foi ia le ni kupe malo kupe la no kyo ele ni kupe ke le lope no me malo ma ni la ko kupe nga ke sira fia kupe la kungu ma ko ye fa nga yo nga ke mingi ia na ni au nga mo la tunu apena foi la matupe o tupe la tunu ele tupe fast ele tupe foi fia me ma ta to fa nga malo o tupe la tunu fa pena foi fanua e fa pena foi tu langa fa pe ia pe ole tam fa ya tu le la o fio nga ne te o umi se fa matala ia ai ole tau mawhai atu nai tau wha matala lau matau. Malo whaavitai le ai o le o manino mantau le vai au te loa o le o ke rola ulas fesidi foi le vaalele le o matua manino lau folasanga whako aka koe ka ua le vaalele ina ua finalize o matu langa e te fia sau no ia amore taimine e pe ua maanga ia i foi le na ia ioi ua whaavitai lau whaatautainga ua e le tu i le too a ua e te pai le antata e fai fo yo lo loto i le ngaluenga sa e fa memelo i ai ma tele tausanga o tautua i polensia ma le valele la tunu a ua facilita ngata la tele leanga o se tanto watunu ia ua est o tausa pai ma si ia e nei vai tai bilanga o levanga fa sa vali mai ma fa ngo o yo le fa fetai tele la fionga mo le o fa ngam fa mai ai ta por kala melo fionga ya fa fetai tele la fionga siata ia mole ava no fo ua au mai nei aso ia masalo la atam fai fo i leva ia so fo se ta no ia e mole atu fa tele ia mole atu ia lo fa anga i se ta to tinu umalo no fo papa au New Zealand nei o i nai New Zealand e me se vena yo ainga ia o te ainga uma i tangata umala i New Zealand ali alo fa fo i fa saporas ia fa tai lava mo te lango e me se fo ia sa fanga tu malo e limas putas ia lea o lo maua mai lava se le ni so so nge ia wa ia tatu pile lo ia ia manuia lava fo fanga ne ia so ia fa tai tele lava mo ia noa ia fa pena voi ta te tau fai fa tau fai le ngale leo le tua lo fa tele tu fai nga malo me se foi lo fionga minister ta to e fita pa i taimi lava ta sirva so fo ai mo le nei taimi fa so fo ia ba manuia ia fa so fo ia sa moa le na ioe mantango fie talinga fo e fialongo fa malulu ale fau ia te loa ele o la upito ai o le pito i sa mo no la fa nga mai le fionga le minister la na telefoni ia manto fo ista to fa tanonga mala auli ia fa pe fo la ia le fionga minister leo ona afa nga mai la vola to ofisa ia e solonga le leia le alo connect ia o te lo nai vanga fa pena ia uio le ia e fa le leia la vale o nanga ia il tanto wanga ia iluma al nau frosia le fina ngalo le minister e ser mangingo manga ia fo fa tanonga le ia so ta ilo ia o malau fa fonga ata te le me le sita to fa tanonga le o pale mai ka ko ke so sa o ia ai amu ia ko mangingo ala fa longo le tele o le mau ngasu mai sa mo Pefe loko ganga. Oia lea, ono le tantou taimi, e toi faisisi tantou tala muri. Au manatu, la fafelo ai mai lungo le tantou prokalame. Ia ale fionga fo i le suiti ai te malanga o le tantou manu Samoa. Ia oia fo i le fofonga o le tamatuai ia mari prokalame le o le vaccinations. Tamatuai o malisi. Lea alo antu mo le aso tona i nei. Ia ale fionga i le sao ali, ia ale fionga fo i le peo la inga faalangilangi le fionga ia Tuala, le manu, Ben Silva i lungo le Tautai ia ni vanga le fiafi. Fatalo fatu i lau fionga. Oi, se malol soifua ia ke fiala nganga fatalo fatu i lau sunga Asiata. Ia me se fo i le nofo ta pua i mai le malo sio tatu watunu. Malol soifua moa malangi ma. Ia, soifua mantafi i lau afionga i oe Tuala. Fefe eri ia uoi vai aku peri ua e koe sau fai mai kokongo le aonga i kaimi ia fu i le high school i Samoa. Ma e ole tūlanga toe whaafo isia fo i lele o lou taule le tama tala vau e peo la le tusi. Ioi.
O le ale e se ta whaalilo fo ile o le toi te wina o le tino ina ia soronga le leiwa o fia kanga o koe whaira o fionga. Ai se. E Asiata pa tai o ngau e whaafsili mai tūlanga. Alenga o mga mo ke fsili aku I lau fionga. Ewa. O leo te vai atu apu e whaapito le alofa o le atua I lau fionga. Ewa. Ele ai, ia o tātou lava I le lockdown ne. Ia o le whaamalestino ama le paititia o le ai. Ia. Le ia se tele. Ia au ke longa la anga e mua la e fsili mai o lau tali ati oi. Ua ta fiu e tau alu ese mare muku kaso le. Ia e ui o le. Whaafitai o lea ua ta whiloa ia I le langi e mama mare soifua lau le lei. Ua le wafoi ma vai se unga aso o fia maua se avanoa ba se lau ma lau o fionga. Ia ele ngā tau le tūlanga I le tai ulunga ia o tai malanga le tātou au o le manu Samoa. Ia au le foi e wha moe tele lava foi o dama a tuai o malisi. Ia wale tātou kau mawhai lava he teko le ngei wha mai wa matua lualu I luma ma tele o na numero. Ma le loa I lava ma se taimi tātou te toi foi ai. I tūlanga ma sanu o soifuanga. Ui o lea. O lau whawhesili atua I le lau fionga wha malulu atu o lea. La oso ese ma le tūlanga I le tā whaataranuanga mo le stona I nei. O mai ali ka ko mausa mo o fiu e su e lungo le o YouTube foi le malunga I ta alonga I ungo Tuala ya. O e waru ese ka to tua por ko lango I ta to manza mo lo fio. Tautai Asiata mo vapsili ia ele a fainga. Ia o te minei. Ia ke langa wa ele o kose lilo le silfia le malu Leatinuu. Ele tulanga lo fa pe ona tato ye ne vai ta. Ia masalo wa le ta'alonga po le tua le mansa mo le fo nei masinga nei ia mo le fataunuina ono tulanga ia o le fa mai nei ia ma so ngata mo ia e mai kiu I mo feo inga la le fataunu wal ta'alonga le wa fa pea ona filia le sunga le fa onga ia ba pasa mana ia nai tamali foi fa pea ona mo le fo tua le siota to tunu la fa ele ta'alonga le fa'taunu wa ta'alonga le parents la so lufu fitu November ona ia nai fuanga wa uman saloni liko matters for ia wa uman sainia le la kapisa moa ia male parents ia la fa'taunu la va le ta'alonga le la so lufu fitu November wa ia lava fa ia onga ia wa uman filfilia le sunga va wasa mana ia ma tato la kapisa moa ia peole se va peo ona yuso yo le manu tusi akta pisi ia o la fa ya onga ya pani ia o si uso ya Sense Johnson o la fa ya onga I falang ia ma Ken Thompson ia ma Terry Fanolua ona yuso na lo fa pea na fa ya onga tato talonga na ma parents ia I manager ai mo te mo mua ia mai tai ia new for lau pa utu terapusi lo fa pena fa mau tu ai oi London ya la lo fa ma tai malanga po manager tato au Samoa e la ta wole au Samoa I ta longa le ya se update le Asiata mole tato man Samoa ana ulo le tulanga le whatever na o tapel pena tu I tulanga mole se update tato man Samoa Le ai fa manu luan tu fo I pe po ia fa manu yo fanga. Langa o ke kilo lo ilo fianga. E amuli mai ani si vaenga. Ai pe tu mati e malo tu langa fa tai malanga. O le tanto au tele ale tu no uyo le malo ale tau tua. Ia o siri fo ile na o to te feo I walanga ele mafainga kakali ia e pele malo lo fa ia te auto. Ia pe auto wantu ila fo ia tu no o pe pesi ai le fa mai. Ia e toi tupu matoi o so fo ile mantau le lama toi mawani sta longa fise fulu le lumana. Ia anta to sasi ai anga fa mai. Ia o faile malape o le tanto fo ia o nanga uyo le. Ia fa e vale lau ile nei vanga o le fiafi. Ia ma fa ma pu e tu langa o le mafuanga o le tafa atalanoanga. Ai mese la le mafuanga ua matuai lo lofi mai ai ta matuai o tanto ua malisi. Ia il fa mo la stona nei lau fionga.
Ya, whaftai Asiata, ia, mōre sila fia le malo si o tātou atunu. Lo yele fufuanga ale tamatuai malisi nei au kilani, New Zealand. Ile whaia leo se tātou vaccination drive-thru. Lo whaingoa ina le Maris Vaccination drive-thru. E whaatau nu ina la lea ile aso sfuru iwa, ma le aso los furu, le asfalele ma le astonai. E amata i le iwa le tae au se i ia de lima le fiaf e whaia lea i Mangui Town Centre. Ia o se fuafuanga lava ona se nauna ngata inga le fianga prestene ia me se fo ele malo le o tamatuai o le malisi. Ia so soani lea i le tato malo po tio tato atunu le tulanga lawe i tato vai tau nei. Ele o matilo o whaamalo sia, au le nganga o mato, o le toi whaamanatu, le mafuanga e ala ta tau ai o na whai lau tui pui pui. Ioi. Maftanga maainga. Ioi. Alom whanau, toi fo ia onga. Ioi. Peo na mafuanga na Asiata lo tam whai le matou malisi e tamwhai langolango marosi le fofanga ner patau ina o le tui pui pui. Ia, ai me se foi i South Sea Health Cares manisi foi i communities ma kaku council o fa peona ta mua foi i le tamwhainga o le nei fa ma. Malo whawhetai, ia, whaamailo na le taimi amata la ufionga, ia, le afoli tūlanga wale a sila fia le tanto watunu, wau te loa mo taritonu, o kase ko akele, o ilantou o le alo lo fia tue lango lango suara whaamoe moe, wai marito o telefo, ia fia ko se sila sila, ia, ai tino ila ufionga, io e mese foli tūlanga la le leo lo e ia, mese o niso le tanto malisi. Ia, whaktai Asiata, ia, o le aso sfulu iwa ma le aso lua sfulu, ai ala amataria i le iwa le tai au. Se i au lia le lima le fiafi, o e ini fuafuanga le komiti wa umana tāpena. E tele tato entertainment i le aso. Ioi, tele tato mo meo spot prices po o mo whailonga, ese ala whapea. O na whaia le aso, e ke ia lo maua lo whailonga, e ke le loa e ri ka ua. Ioi, e ri ka ua le whailonga le, e ke maua le aso lea. Ioi. Ia malo whawhetai, ia utei lo fo i o le hantantou iai whaandasi. Ia ua e akale mo whisa ka whailonga e whaika i ka makaka fo i le whaaleo le whailonga ia o siri e tu fo i lea. Ia ai manatu ia a whamai a mai e sau noanga ma wha umari tā programa me tā whatanoanga le vanga o le awhiawhila o fionga Tuala. Ia whaktai Asiata, ia avea ia lo u leo whatau wa e whai mawhonga le fionga pestene man malo le MBOPA e mo le atolenga nga whaaptai i le tato Blue TV, pulenga Blue TV, e me se whalau fionga fo e mo le avanoa le amaua e le kamwhailer ki li watu tato whiata ua o le Vaccination, a malisi. Ia, talo atu le nganga i le malo si o tato atunu. Ia, whata ua tato tui pui pui. Ia, mai e lango le tato whamoemoele le aso suriva ma le aso losfulu. Ia wale lumana i o tātou walo ma mātou whanau, whaatai. Ia, malo whaatai Tuala, a fia le anga mo fo ile lao, ia tāte whaasoai, ia matulanga fo i runga le proklame. Ia manatu e le umai i, a waolo avea i per whaamoe le lope umana le astonai, wa i sisi fuafuanga mo le anga i luma. Ia e awali tia le tua fuafuanga uma, e mai se fo le alo atu, i le whaamoe tele tātou whilo, ia fo ia mo le ni taimi, lo fa tele atu, ma whaasoi fuaina. Ia, le nā sa moa a whaavitai i lau sila mai moa, mo le tolo whaanga o le prokalame, once again, ia te o tau uma lava i le ngā tō lunga o le tātou Facebook Live, ia a o i la tau le ma futa mai lunga o le tātou YouTube channel, a taro whatifo i le tina matua i a va purchase le ma futa mai i nā iuta, to whina ever after ma o tau uma lava a to whina ronda, ia a me se foi o te sisi ma le tau tonga, ia whata le ma futa mai sini au sintalia, ma le tele lava o te whaatalo whatifo inisi o mafuta mai lunga le YouTube malo tu to tasi ia manisi o tau nai moli mai e tanto walo whaanga ia o le ua live tanto i le taimi lava fo e tasi lunga le YouTube au nei ngalo le aso atai au ma ua tanto wa vanoa ma le fionga le taitai fono
al vang fa to le tua sa mo utasi po le sunga le la le male joy for the minister ia o fa to anga fa nga fa ia me se fo este tautai ma tango fiel va nga le na mai tawa tu le taun le la len fa ile la to filo inga ia male pulenga fo ir minister male komisiona o far pui pe ia wanga I nga tulanga o fa ile lenga me se fo fa to anga sika ko mo waisi o retail le so anta ya pa mangalo se manga wale tauta mali ia me se fo se ngana to e fa o to ai malo fa anga once again mo le tolo fa anga le aso soifua ole faletua antinana anai ile so yeah, happy birthday from Tautai Asiata as well as the Blue TV and the Bluwave team from Aotearoa New Zealand. Greetings to you manuelo waso soifua failongai nei le so ya Samoa o le tanto proclamel na le nei vai ngola fiafi to e turi tau mai le son tao taimi la vai tasi ma wai se tanto o vanoma le fonga tai fono ya manuia tele tau manga le nei fiafi po fiele te mafuta mai ai fa manuia le to taimi ya fa mangalo foi se la manga o le tau mali ona o ia wa mafuai le tanto fifianga le nei so ma le tanto proclamel wala ula e popo ile toa pa soifua ma ia manuia tau tua male au nanga mo tau sa mo service station nei tona I matu ma tau te tuina lo ta vale ma le tele unisio matu au nanga ese ale ngata foile ma tau te sia ke ina fo ilo ta vale Siapa lah yang voice wow mau lah ucapan apa itu yang baik pak ulusa awalnya telepon matu siapa lah yang voice mau lah ucapan mulu no posibilidad mua tapi lah ucapan lepas itu mua tapi lah telepon ni time itu ini lah ucapan malah bayang mulu mana tua fu e matua I fasa aina lo tau maftapa ai no fuanga pa pengi Ota Samoa ore mota mo Samoa ma te fia e au na pe mo o Samoa aftaila fia mai we'll see you again God bless Voucher is one of the most convenient ways that I'm finding now to do my shopping here at Farmer Joe, and my sister just sent through the voucher on my cell phone, and I just come straight to Farmer Joe to do my shopping. Ole si tulanga tutusili ole tau. Ole la fo me ole pepa tala olo. Ona fa ngale fa tau I olo e au nga mo ainga. I think it's really convenient for families overseas if they don't know how to help their families here. Then this is the perfect way. Mai ai sa suma fua tau ai lisia sa. le fia foi sa we mo mawina le foi au nga fo ala mai le talo for voucher la wana fa tau ma me te mga ai ile voucher Sai mo le talo pa voucher o mo le apususio se o fine. So se paro loa fa ngo fie a me se le tfelwa I malo telefoni tai mi uma. Ai lo la fo merkes ona ino le tama ore ainga. fa te tu la vale talo for voucher mo le foi au nga fo fa tai ma lo la le tampai Tai talo pa voucher. Teki talo pa voucher.